Ya dari jauh gua udah ngelihat itu ada telur burung nih. Bener. Waduh, banyak banget ya telurnya nih. Tuh. Ada 5 telur burung di sini nih. Wih. Ini saya nggak tahu, ini kayaknya telur burung mandar di sini ya. Dia memanfaatkan rumput-rumput yang ada di sekitar sini kayak seperti ini ya. Nih. Terus ada kayu-kayu yang mati, yang udah lama mati terendam di air. Dia jadikan sarang di sini. Tadi saya ngelihat bener di sini ada burungnya ya. Terus dia pergi ngelihat saya, ada telurnya di sini 5 ya. Keren.